en jag och Martinus, en större forskare. Han sa någon gång också, tror jag, att det var någon som sa att du måste ha en stor hjärna. Jag trodde du hade en stor hjärna, för han provat Martinus hatt. Och den var för lille. Ja, sa han, det är den fysiska störelsen. Skulle man gå efter den inre störelsen, hur mycket jag använder, så skulle man jämföra eran hjärna med jordklotet. Vi använder ju bara någon procent av vår hjärna. Han använder ju alltihopa. Han hade ju en helt annan kunskap än oss. Det är så stor skillnad, så jag tror inte vi förstår hur stor skillnaden är. Men jag kan också huska att jag ett sted har hört att nu säger du godt nok att de var sådär nu med en børnehave, men det var ikke der spurgte ham en gang om hvordan han oplevede dem. Ja, det er som at være til toårige. Ja, visst. Ikke, altså alle dem som var hos Martinus, de var som toårige. Så var han men det var jämfört med honom, ja. Inte jämfört med oss. Nej, nej. Vi är kanske 2-åringar och 2,5-åringar vi också. Jämfört med Martinus. Ja. Altså, jeg havde et spørgsmål. Var det ikke noget med de senere år, at der... Jeg husker, at jeg læste, at Gerland Larsen, han sådan en indkaldt til rådsmøder udenom Martinus. Jo. Martinus vidste ikke, at der var møder der. Okay, så har jeg husket rigtigt. Jo, men der gjorde så mycket sånt. De försökte ta beslutningar utom om Martinus och tänkte, han är så gammal, nu tar vi över. Men det blir så när man har makt för länge, så tror man är stor och duktig. Martinus hade ju sin egen gode grund till inte att spänna ben för gärna. Gerner var jo en kapacitet, der Gerner udrettede jo mirakler, og Martinus kunne få folk til hans. Men der går jo altså gæld i det, da Martinus ikke er her mere, fordi nu der er en af de unge løver op. Nu skal der overtages, nu den gamle han er væk. Og så en helt anden ting, som vi ikke lige har været inde på. Men der var jo også en konkurrering imellem den svenske gruppe og de unge løver. Man var så dødsensangst for, at de svenskere de skulle overtage vinterskole og så videre. Det har du snedet dig uden om pænt og overfint. Jeg synes, det er så tiltalende. Men det ændrer jo ikke ved, at sådan var det. Jo, der var mye sådan rivalisering. Unge løver, som ville have magt. Ja. Som får det hele til at gå i kæld. Ja. Men man kan ikke lade være at tænke på, at vi har jo slet ikke kultur til. Altså vores kultur, den er jo ikke parat til at indføre den struktur. Det skal vi jo først. Vi skal først lære om den struktur, før at vi kan begynde at indføre den. Ja, visst. Og jeg tænkte på, da du gennemgik det med hospitalsverden. Jeg har arbejdet mange år i det danske hospitalsverden. Ja. Og vi gør det faktisk så godt vi kan. Ja. Men ja, jeg er jo meget skeptisk overfor, at fordi vi ikke har helheden med, men det ligger jo slet ikke i kulturen. Nej, ja. Og det må man jo først, man skal jo først have de erfaringer. Nej, men det er ikke en kritik. Nå, det tror jeg heller ikke. For fritidsverden. Man kan jo sagtens sætte det op. Ja, visst. Utan det viser, hvordan vi kan gå fremåt. For sjukhusen, de er fantastiske. Läkarna og sjukbilar, alt sånt. Ja, ja. Problemet är mer organisationen, de som sitter och beslutar. De låter inte er göra som ni vill, utan de ska bestämma vem som du ska arbeta med, vem du ska arbeta med och hur många timmar ni ska göra och vad ni ska göra så och vilka diagnoser ni får göra så, istället för att låta dem arbeta själv. Och det är bekymret i många olika saker. Ja, allt det här som jag säger, det är alltså, det är ju en koordination. Det är inte en kritik, utan den visar att vi kan gå nästa steg framåt. Men vi är ju och det är därför jag måste visa vad som är rätt och vad som är fel. Jag skulle egentligen bara vilja visa vad som är rätt, men visar jag inte vad som är fel, så känner vi inte igen det. Nej, det är ju ovidenhet. Alltså, man har inte ett helhetsbild. Man har inte en bagvedliggande orsak. Og så lang tid man har den uvidenhed, så er det jo en kulturbestemt udvikling, vi er. Ja, vi er ikke nået så langt.
Så der må man jo ligesom have... Og det går roligt. Vi ved, at udviklingen skal gå så her. Det går ikke. Den går et, to, op, to steg ned, på steg op, og nu steg ned hele tiden. Det måste växa, og det er så Martinus også om institutet og det. Det måste växa roligt, så at det får riktiga rötter, så at det står stadigt. Så det kommer ta tid. Så, nu tror jeg, vi slutter. Nu ja, jeg vil bare lige sige til det, Kamma, hun siger. I hvert fald på sygehusene, der er det topstyret nu. Jo, det er blevet meget værre. Det er blevet topstyret, hvor oversygeplejersken klarede det for hver hendes område. Og der gik det godt. Fantastisk foredrag, Christer. Jeg tænker, at før vi lige tager kaffepause i kvarters tid, før Markets foredrag, så tak for foredraget. Det er meget, meget interessant, meget tankevækkende. Og det er jo faktisk første gang, der er slået af i strukturen, hvor man tænker efter, hvad kan man selv gøre? Hvordan kan man selv gøre det? Og derfor så, I kan jo bare tage, det er en gave på Livets Skole, bare tage en af hans bøger, dem der har lyst. Stop. Hvor der var skema. Ja, det var vundet. Præcis.